Atu interview kan rak tuah dingmi hi US sambun i a ummi atu Chin Community of Indiana timi CCI ah office manager a ṭuan liomi zong siseh, amah pumpak in Zion Charity Service ah a ṭuan cuahmahmi Moses Thawng Lian he tonbiaruahnak kan rak ngeihnak caan si lai. Caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Ka lawm ve. A hmasa bik ah na konglam le na chungkhar na siangkainak zong siseh tu lio na rianṭuannak na kan chim kho hnga maw? Si, ka lawm. Hmasa bik ah The Chinland Post nih caan nan ka pek caah ka lawm. Kei hi bia awk tlak zong ka si lo nain nan si hal caah nan ka hal caah kei zong leh awk ṭha tete ka theih tawk in kan leh ve hna lai. Kei hi US ka phanhnak hi kum 19 si cang. Kan min cu Moses Thawng Lian si. Ka khua cu Indianapolis si. Ka chuahnak cu Leitak si. Cun kei hi tlangval ka si ti lo. Ka nupi kan nupi ka nei nain fa tu cu kan nei rih lo. Cucu ka chim khawh tawk si si lo. I US na phak hnu in atu Kawlram hi voi zeizat na tlung cang i Kawlram ah zei bantuk thlennak ṭhanchonak lei zong siseh, ramkhel lei zong siseh, inn le lo lei zong siseh, zei bantuk ṭhanchonak dah na rak hmuh khawh? Atu ka tlun hi a voi linak si cang. A voikhatnak ka tlun hi 2011 si. Mah lio le atu hi cu van le vawlei in aa dang kan ti lai mu. Hi US le Kawlram tluk in aa dang. 2011 ka phak lio le atu atu hi hin mu. Cun inn le lo ṭhangcho lam cu nan kauh nain inn nan sak tikah hin motor garage mu motor ca nan chia lo cun cycle phaknak nan nei lo. Cucaah lam nan tu cheh min hin lam cu kau nain lam kha bi hlei lo hi zeidah chuahter cu accident hai tam deuh chuahter hnga maw ti hi ka phan mi si. Cucu ka hmuh khawh mi si. Na ngai hi lei. Politic le hin ka chim ahcun 2011 ah khan cun thinphang buin kan ra. Kan thinphang ngai. Cun kei te hna zong an kan check. Atu ahcun kan ram US ram chung kan i chawh bantukin zalong tein kan i chawk hi ka hmuh tikah cun zalawnnak cu tampi um. Cun vei lei zong in sipuazi lei zong tampi cu an ṭhangcho timi ka hmuh i ṭuanvo neitu an cungah ka lawm tuk timi kha chim ka duh. I atu ah hin Chin Community of Indiana timi CCI ah office manager in na ṭuan lawng siseh, hi rak dirhnak zong siseh, cawlcanghnak tampi ah naa tel ti thawng kan theih i hi bantuk zatlang bu hi Chin mipi caah zeitluk in dah biapit? Si hihi a biapi tuk tiah ka ruah caah hin atu Chin Community of Indiana hin ka luhnak si. Mah hlan keimah tein business ka nei. Nain ka ruah tikah hin Chin Community keimah private nak cun mipi caah hin a ṭha deuh lai santlai deuh lai ka ti caah hin Chin Community of Indiana hin ka ṭuan i ka ṭuan ka hin kum hnih keimah lawng in ka ṭuan. Kum thumnak ah mi pakhat kan hire, kum linak ah minung pathum kan atu hi minung panga si mirang pahnih kan hire hna i a biapi tuk. A ruang cu kan i miphun fa kan si tikah US ram hna cu ram ngan tuk si si caah hin tlau fawi te. Kanmah hlan ah hin a tlaumi an tampi tu Vietnam te pawl khi mu i an tlau a ruang cu pikpak an um tikah hin an tlaunak si. Cucaah cun hihi community hi kan dirh lo cun pikpak in kan um lai, kan tlau ve sual lai te kan phan caah hin community hi kan dirh hrim hau tiah kan ruah caah hin tu hi kan dir i biatak te zong kan cawl, kan ṭhang cuahmah ti zong kan hmuh. Hihi kan lunghmui. Biapi te hini zeidah nan tuan bik i kanmah Chinmi ca? Si biapi kan tuanmi hi a biapi cu kanmah Chinmi chung ah a si. Tahchunhnak ah zakhat ah hin 95 cu Mirang holh kan thiam lo. Cutikah cun khika cu nan theih bantukin interview tuah a si rian kawl tikah cucaah cun kan ti kho ti lo. Mah caah khan rian le hi bik in keimah ka ṭuanmi hrim rian le hi bik bik in ka ṭuanmi si. Company kip ah heh tiah contact ka tuah hna i kan Chin miphun rian kan khumh piak u, rian kan khanh piak hna u, kan hire piak hna u. Kan nih cu mi fel kan si. Cun piahtana harnak an tawn si le holh an thiam lo si le ka chim u law keimah nih si khawh chungin ka bawmh hna lai ka ti hna i. Cuticun kan cawlcang i tu hi cu Mirang nakin an kan duh deuh. Tu cu Laimi hi pakhatnak lengmang kan si cang. Cucaah cun mah hi biapi kan ṭuan. Cun kan community chung hin harnak pakhat an ton tik zong ah hin hi kanmah he peh in palek pawl he peh in rian kan ṭuanṭi i kan community chungah harnak an tonmi tete tampi kan bawmh hna timi hi kan hmuh tikah hin kan miphun zong kan him. Cun Laimi cu hmunkhat um duhmi zong kan si tikah hin community kan ṭuanmi tampi a ṭhahnem tiah kan ruah. Cute nangmah i pumpak i na tuahmi Zion Charity Service he he kong he pehtlai in teh zeidah a bik in nan ṭuan timi te na van chim kho hnga maw? Si, keimah hi a biapi cu rian si. Atu nai ka chim cang bantuk khan rian nei lo kan tam tuk. A biapi cu rian holh kan thiam lo tikah khan rian kan nei lo. Cucaah cun hihi rian kan neih lo cu inn man kan pe kho lo. Rian kan neih lo ahcun Lai lei zong phaisa kan in kua kho hna lo. Cucaah cun rian hi biapi bik si tiah ka ruah caah hin mah hi Zion Charity hi ka tuah hau. Culo cun mah ti hin cun pumpak le rian dangdang kan ṭuan pah hin cun kan bawm kho hna lo ka ti caah hin Zion Charity kha ka thawknak a si. A biapi rian kawl piak le rian kawl piak kha si. Keimah cu Zion Charity cu rian kawl piak bak kha si. Atu lio ah hin Kawlram na rak tlun cu voili si cang na ti. Zei ruang ah dah na rak tlun na tlun hnawh chan timi zong kha thei kan duh. Na cun atu Leitak ah khin Toreva cinnak eka 90 leng a tuah ti kan i thei i ramdang ah ummi nih hi tluk i ram chungah ruahchannak a cheukhat nih cun investment bantuk in tuah an ngam lomi zong thil tampi um rih. Hi na rak tuahmi hi zei bantuk hmuitinh le hmailei zeidah karhlan ding naa tim cuahmah mi si? Si, na ka halmi cu ṭha ngai. Si, ba hi kum thong 2011 ah khan ka ra i zeidah tuah awk ṭha ti cu ka thei lo. Sinain siaherhnak thinlung ka nei. 2014 ah khan ka tlung ṭhan i ah mah hi kan ram hi pakhat cu kan tuah hau. Kanmah lio chan ah hmanh ah zei ah tahmu in lo kan thlo si ko mu, lei kan thuan si ko. Kanmah lio chan i kan pu kan pa chan nih an tuahmi hi atu chan hi leithuan te hna hi lovah te hna hi kan tuah ding si ti lo. Mah ca cun kan pawcawmnak kan thlen hrim hau ti khin saduhthahnak nei. Cu ruang cun zeidah ka tuah lai timi kha keimah te cun Mirang holh kan chim ahcun research ka tuah. Kan ram ah zeidah ṭha lai, zeitindah an pawcawmnak kan thlen hna lai timi kha research ka tuah. Mah cucu 2014 ma khan ah hi cu kan ram ah hin tawlreba a ṭha tiah ka theih tikah khan 2015 ah khan ka chung le kha tawlreba cin ding ah ka rak forh hna. Cun 2017 ka tlun ah khan mah kha kan cimmi kan zoh tikah kan omi a ṭha ngai tiah kan ruah. Cucaah cun atu kum hi a bik in ah hi cu a ṭha ko tiah ka ruah caah hin atu kum hi eka zakhat reng lo hmanh si lai tu kan tuahmi hi mu nganpi in hi kan tuah tikah hin kan miphun nih hmu hna selaw ramdang kal hau loin kan ram te hin rumnak a chuak kho ko. Hi thadam tein rum khawh si ko, pawcawm khawh si ko tim hi theih hna seh tiah ka ruah caah hin mah hi ka rak hnawhchan mi si si. Atu eka zakhat dengmang na tuahmi ahcun teh zei pawl le cinthlak naa timi cinthlak naa timmi cung thlaici pawl zong siseh zei hngalhnak le thiamnak dah na nei zeitindah na hlathlai cuahmah ning si? Si. Si, maka kha a bik cun a hmasa bik ahcun atu i Toreba kan ti lai cu te wa u an ti. Mah hi kan cin lai. Mah hi cinnak ding hin a ṭha maw timi hi research tampi kan tuah, kan hal ven hna. Cun atu kan cinnak hi amah te hrim in a um ciami um cang. Cun hi zakhat cun hi zakhat le zakhat ṭha lai ti hi kan zumh. Cu lawng si loin mah ka chung ah hin macadamia an ti i macadamia hi kum nga a tlai i kum zakhat ah a tlai khomi a nungmi si. Kum khat ah hin a ṭhat ahcun cuai 50 in cuai zakhat a tlaimi si. Mah cu tawreba lo chungah hin mah cu kan cin chih lai. Mah cun a karlak ahcun coffee zong cin khawh si. Mah kha nai tan kar te khan kan pu Vice President Pu Henry Van Thio zong nih ah mah kar khan coffee nan cin chih lo a ka ti. Mah cu amah ruahnak pekmi si. Keimah ka ruahmi cu macadamia le Toreba lawng kan cin lai ka ti nain atu cu maka macadamia kungkar ah khan mah cucu coffee kan cin chih lai timi hi tu hi saduhthahnak kan nei. Tu hi atu kum ah hin eka pali macadamia hi kan cin lai. Kung khat a thong ngai in ka khua phan lai. Cun coffee hi kan cin chap lai. Cun toreba cu tu kan cin cuahmah lio si. Cun hlathlainak cu tampi keimah te cun research ka tuahmi si. Atu lio Laimi ah hin toreba zong kan cing cio i zeiti ding thlaici laknak zong siseh, zeitin dah kan cin lai timi a cin ning kong siseh, khoika dah kan kuat lai ti bantuk ah hin cheukhat cu lungawṭawm a um. Kan cin tikah khoika dah kan man sual lai lo ti bantuk zong cun an cin thlak tik zong ah khan fungvoi tu in tumi zong khan um ve hna i hi lei kong he pehtlai in zeitindah Toreba a cing duhmi pawl hna le a cing cuahmah mi hna le atu hmailei zong cin aa timmi pawl caah ruahnak tlawmpal te van kan cheu kho hnga maw? Ah, sei ka lung. I keimah cu hi saipiauzi timi cu saipiauzi lei cu a congmi cinthlaknak lei cu a congmi kan si lo nain mu mi an cin ciami kha kan va tiah kan zohmi si mu kan hlathlaimi si ve tikah a bik cun tawleba hi zeidah duh ti cun leivawr a duh vawlei nemnak. Cucaah cun hlan i tamhui an cawhmi kha ba cu nan theih bantuk vawlei ha cun a ba kha a ngan kho lo. Vawlei nemnak cu a ba kha ngan kho deuh ti si tawleba tu kan kanmah kan hlathlai ning ah. Cucaah cun tamhui hman loin atu seh kha kan hman. I tamhui in kan hman tikah cun eka pakhat kha nihnih nithum kan rau. Sihmanhsehlaw seh kan hman tikah cun eka pakhat kha nazi pakhat pahnih ah kan vih khawh. Cu tikah cun seh in kan vih tikah cun a kua zong kha lemah pahra hlei kha tiang kau kho. Cun leivor zong kha dip cia an um. Cucaah cun tamhui hman loin mah kha seh in kan vih tikah cun a ba caah khan tampi a lian lai, a ngan fawi lai. Cucu mah kha kan tuah te tui sen kan hman. Tumhui kan hmang ti lai lo. Hlan lio ah cun eka pakhat kha zarh khat an rauhmi kha atu cu seh cun eka pakhat cun nazi pakhat pahnih ah kan dih khawh. Cucaah cun atu cu mah kha Lai Kawl holh kan chim ahcun lehhmuh in semhmuh ah khen kan duh. Cucaah cu tu hi mah cu kan tuah cuahmah mi cu si. Hi atu lio ah hin kanmah ṭhanchonak atu sipuai zong cu tuah cuahmah bantuk cun atu bantuk na ṭuan cuahmah hi zong a pehtlaih tikah sipuai pakhat kan tuah tikah hin zeidah a herh i zeidah biapi bik tiah nangmah nih na hmuh ning si? Sipuazi pakhat ve ah hin ke theihhngalhnak mu knowledge le skill an ti mu cun information hi hi mah hi biapi ngai. Zeicahtiah ve cun theih lawng kan thei i tahchunhnak ah Toreba kan cin tikah marketing hau. Cucu tikah cun tuah chuah lawng kan chuah i a zuarnak um ṭung lo cu mah kha pakpalawng si ca cun mah kha khan knowledge kha a haumi khi si. Cun theihhngalhnak information te pawl kha khoika dah tahchunhnak Japan maw ṭha deuh maw Taluk maw zuar maw ṭha deuh timi te hna kha mah kha kha biapi ngai si. Cucaah cun sipuazi kan tuah tikah hin information mu i knowledge kei cu a hau ngai tiah ka ruah. Cun strategy kan ti lai mu hi zong hi cinthlaknak nilan zong hi mah hi khuakhan lairel thiamnak kan ti lai maw strategy mu mah hi biapi ngai tiah ka ruah. Si si. I atu lio hi US ah hin sushi tuahmi ti bantuk inn le lo kong ah sipuai tuahmi ti bantuk maw i sipuai tuahmi hi zei bik khi dah zapi nih nan tuahmi si ma cun ramchung lei na rak tlun ah hin te ramchung ah hin mipi nih an hmuh khawhmi zong si hmuh khawh rih lomi cu cu tuah hna seh ṭha tiah zeitindah kanmah Chin sipuai ah hin kan i tungmer kho hnga timi na hmuh ning te um maw? USA ta atu cu kan phanh ka si ko mu. Atu lawng hin sipuazi hi kan i thok pah a si. A ruang cu kanmah pawl chan hi US ah sian kaimi kan um ti lo. Atu kan fale pawl tu hi sian an kai US ah bawi an la hna lai i mah tik tu ah hin nganpi an kan tuahpiak khawh te lai. Atu i kan tuahmi cu dawr hei ti bantuk, sushi dawr hei ti bantuk, cun kan nih Indianapolis ah cun inn zuar hi si. I inn hi nifatin an caw i ca cun tu Laimi nih tu hi inn zuar lei tu hi sipuazi kan ti lai ti. Mah hi bik in kan tuahpiak. Cun pahnihnak ah insurance kan ti lai mu. Inn te hna, motor te hna kan neih tikah pakhat si sual ah insurance lo cun mah ah US lei cu ngah lo. Mah ca cun insurance lei le inn zuarnak lei le dawr hi ti bantuk hi atu tiang cu mah cucu bik in kan tuahmi cu si rih. I atu bantuk i Kawlram chung lei atu na van ka le ri rua lo tiah ka ruah i ram chung lei hin teh zei sipuayi phun dah Kawlram lei na hmuh ning mu zei hi dah ṭha hnga tiah na lungchung te na ruah mi um kha ka phiat ve si kan ram le kan khuakhat le khuakhat hi mu kan khua le kan ram a lo hna lo i mah tu hi cu ṭha tein research hika ram ah hin zeidah tla lai hika kuan zeidah tla lai timi hi research ṭha te tuah ta hau tiah ka ruah. Cun tahchunhnak ah kanmah khua siselaw cu atu Tawleban hna khi amah tein um ciami um. Cucaah cun khikhi kan tuah cun a ṭha lai ti cu a fiang. Cun coffee hi a ṭha tuk. Kung kha kung hnih lawng kan nei hna kan coffee hna hi a tlai kho tuk. Aw khi bantuk hin sipuai ve in maw pawcawmnak tlak in kan tuah cu mah hi fawi tein kan paw kan i cawm kho timi hi kei cu ka hmuh ma caah cun kanmah le kan ram sining hoih in zeidah tla timi khi kan theih hnu cun kan cinthlak dan tu kha ve tein tunai tumhui hman lo seh mu i tumhui cu hitia te lawng na vih mi kha seh cun kaupi na vih khawh mu cu ti ka cun thlaici tha ti bantuk kha khi bantuk te kha kan ram ah tla ding zeidah tla ta cun facang kan cin tawn mi nakin fungvei kan cin le bahrum kan cin ah a miak deuh maw timi le silo le facang le kuang khan toreba kan cin cu a hlawk deuh maw timi kha mah kha tu kha kan mah nih thlat thiam hna selaw mah khi kan tuah thiam ahcun kan ram ah hin fawi tein kan i cawm kho lai timi hi kei cu ka hmuh dan si. I US zong siseh Australia zong siseh Chinmi hi rianṭuantu ah cun kan duh bik a kan uar bik nan ti tawn i zei ruang ko ah dah hi bantuk in ramdang hna nih hin a kan duh bik hnga ti khi na ruah? Si, mah hi pakhat cu kan chuahpimi kan lungput hi a si rua tiah ka ruah. Kawl khi kan ra ve, Laimi kan phan ve, Kawl kan phan ve. Sehzung pakhat ah rian kan chiah ṭi hna. Ebikin kei cu tambik rian chiahmi hna si kan chiah ṭi hna i Kawl pa le Lai pa cu kan i dang colh. Kawl pa a lungput cu zeitin a si ti cun an boss te, an supervisor te mu manager te an um lo cun an ṭhu tin i Kawl holh cu a chawng khu kan ti lai cu an um. Sinain kanmah Laimi cu khi si lo. I kanmah kan a kan cawmtu si mu rian hi a kan cawmtu si tiah kan ruah kan upat. Cu tikah cun mah hi annih cu khika ram khan cun TV um mu CCTV um i man hi khan an kan hmuh lengmang tikah hin kannih cu mah ca hin kan lungput te hi aa rak dang ko. Cun Khrihfa kan sinak zong ma si ze dek. Hihi tu hi cu ti cia cu fiang fai cun ka thei lo nain i fel cu kan rak fel deuh hrimhrim. Kan i chuahpimi nupa kan chuahpimi kan lungput hi si rua tiah ka ruah. Hi kan Chinram ah hin atu hi hydroelectric zong chuah khawhnak hmunhma tampi kan nei ko ti khin kan i ruah. Bawinu le dangdang Kaladan zong siseh maw, Lemyo zong siseh tampi um. Mah cun atu Saibio-yi le zong si ahcun Wa U le dang paoh hi cing kho ding kan si. Hmailei ah hin India ramri kan si tikah hin kan ram chung in zei khi dah va chuak selaw zeitindah siloah India ram chungah zeidah chuak le border trade hi ramri pehtlaihnak zeitindah a kalpi u selaw kanmah Chinmi ca kan i hlawkpi hnga tiah na ruah? Cucu kei zong mah hi ka ruat ve zeidah kan tuah ṭha lai ti hi ka ruat ngai ve. Nan keimah nih ka hmuh khawh tawk ahcun atu i ka hmuh khawh ning cu kannih cu India hi Mizoram he kan i naih tikah hin Mizoram i an duhmi hi tahchunhnak ah kanmah nih kan chuah khomi cu Tawreba zong hi kan zuar khawh cun aithing he ti bantuk cun makphek he ti bantuk mu khikhi bantuk hi kanmah cu fawi te kan zuar khawh cun saṭil tu kan neihmi caw ai kun vok ai kun hi zong hi tam den zuat i hi India he tu cu kan lam hna ṭha tuk cang i mah hi kan zuar khawh cun a ṭha ngai lai tiah ka ruah. Cun India ram i an cu Senhu ram an si tikah tahchunhnak ah atu ah hika hi dawr an tuah i laphak dawr an tuah tikah khan kan puri kan ti maw roti kan ti maw an tuah tikah an kut bak in an tuahmi kan hmuh dih tikah ah India ram kan neih ko ṭung India ram ah mah hi kut in si ṭung lo ti a cawhnak hi seh in si khi bantuk seh a fami pawl khi India ram in tampi tun khawh si ko ṭung cu tu kan ram ah lam kan chun cuahmah JCB pawl JCB a phat te hna mu khi khi seh a te sa a fami pawl mu khi bantuk pawl khi zia India ram in tun usulaw kanmah nih hika in cinthlaknak lei in mu hi kua ve hna sulaw ma hi zia tampi ṭhahnem ko ṭung atui ve ah muse kan ti lai cu ti Shan ram khi ma cun pei Tuluk ram he tampi an luhter ko cu. Khi bantuk hin kan nih kan lam zong ṭha ve cang i hi bantuk hi ram chung i kan nu kan pa le zong nih ṭuanvo neitu hna zong nih mah hi ramri hi ṭha tein kan on piak hna selaw khikhi tihin exchange kan i tuah kho ṭung lai timi hi ka ruat i cun Vice President Pu Henry Van Thio zong nih khan sia zong hi sia zong hi zekuat nan a zuar khawhnak nin nan ṭha tu lo India ti zong a ka ti len. Mah hi hika in nanmah um deuh min hin ṭha te zong rak kan that piak law kan tuah khawhmi um ko lai timi hi ruahchannak tampi kan nei. Cinthlaknak le hi kan zuar lai. Anmah seh thilri pawl kha ka in kan tun ve lai. I mah cucun tampi kan khuasaknak ah a sinpi ngai hna tiah ka ruah. Atu hi US zong siseh ramdang ah kanmah Chin mino zong tu chulek chawhrawl a tuahmi businessman zong tampi nan um cang i hmailei ah teh ramchung lei rat in zeital investment a nganpi si lo zong ah mu a fate tuah khawh ti bantuk mah cun ramdang lei mino pawl fimthiamnak ah zeitin dah a kalpi selaw zei bantuk chunmang dah ngei usih timi khi lungchung na ruatmi maw? A um he tu hi Chin community ka ṭuanmi hi kai cutin ka tin ha. Hi hnu kum thum kum li kum nga hin cun kan fale tete tu hi kanmah Indianapolis man kum khat hin minung 400 leng reng lo khi college an kai lengmang. Cu tikah cun khi hna pawl kha an vun dih tikah cun rian an tlaih hlan deuh ah khin kum khat maw thlaruk maw tiin kan ram ah an lut lai. Cu tikah cun kan ram ah an luh tikah an fimthiamnak an ratpi lai. Cun nanmah hika ram chung mi pawl nih hin tahchunhnak ah sianginn maw nan tuah lai maw, business pakhat maw nan tuah lai. Khikhi ramleng kan fale pawl kha nan hman hna tikah cun tampi American fimthiamnak kha tampi a lut lai. Nan thei ko cu ta Taluk hi tampi zakhat a thlah hna i an kir lai ti zum lo sinan pakhat an kir zong American fimthiamnak a fir lai ti. Pakhat an kir tikah cun mah American fimthiamnak an lak tikah cun Taluk ram hi hi tluk i a ṭhangcho. Cucaah cun hmailei vision kan neih cu kan fale tete hi sianginn an dih cangka in rian an tlaih hlan ah hin kan ram ah kan tlunter hna lai i sianginn lei zong siseh business lei zong siseh phunphun in mu hi kan na fonh hna lai i tiah hman kan hman thiam hna cun kan ram hi tampi aa thleng lai timi hi ruahchannak ka nei. Cucaah cun ka vision cu mah cu si. A pahnihnak ah kei cu nainganzi kong mu hi pulpit cung i ceih rih hna lo sih. Kanmah nih tu i Laimi Laimi nih kan tuah ding cu ihkhun cung tu in pulpit ah si ah business ah nainganzi kan tuah ding si. Fa tlawm bik panga kan hrin lai. Hihi nainganzi kong chim lo ihkhun cung ah nainganzi kan tuah lai. Tlawm bik fa panga kan nei lai. American ah ca kan cawnter hna lai i cutik lawng ah cun Kawlrampi khi Laimi kuttang ah an lut kho lai. Cucaah cun CNF zong nih meithal an tei lai lo. Karen Kachin kan hmuh hna kum zeidah an doh cang hna. An tei hna lo meithal an tei phung si lo. Fimthiamnak nih tei lai. Cucaah cun fatu tampi nei u. Ca cawnter hna u. Cucu lawng cun hnu lawng ah Kawlram fawi tein Laimi nih kan uk te hna lai tiah ka chimh tawn hna. Cucu community tu ka ṭuan duhnak hnawhchanmi cu mah cu ka saduhthahnak cu si. American fimthiamnak he kan ṭapi lai timi hi mu. Acun te atu ah hin US zong ah hin kanmah Chin chung in tribal community tampi kan um tikah khin ram chung lei hi cu thei cia si i hi pengtlang zong in siseh a peng zong in siseh phun ṭeng ngei zong siseh lungrualnak hi zeitindah kan kalpi a ṭha i zei hi dah dawnkhantu si dawnkhantu um sual ah zeitindah hi kan kal kan tei chuak kho lai kan kalpi kho lai timi hi na rak ruah na ruahmi zong siseh hmailei siter na duhmi zong um maw? Mah hi a ruat cu ka ruat i a phi ka chuahmi cu um lo. Asinain ka hmuhmi tu cu atu nai khua ṭanh mu pengtlang ṭanhnak cu a um ve khua ṭanhnak um ve sinain khua ṭanhnak te ah khua ṭanh ding si ko sinain pengtlang ṭanhnak te ah khua kan ṭanh i Chin a Chin in ṭanhnak ah a khua in kan ṭanh ti bantuk a tam tikah cun mah hi a pawi ngai ka hmuhmi tu cu peng ṭanhmi mu pengtlang ṭanhmi hi kan neih tukmi hi Kawl ho cun data suai kan ti lai ti hi kan neih tukmi nih mah kan hrawh rua tiah ka ruah. Mah ca hi ṭanh tuk hi a ṭha rua lo ti hin ka hmuh. Cun a pahnihnak hi kan hrawkmi hi biaknak lei hna a si sual maw ti hi ka ruat. Kei hi khika khin community ah rianṭuanmi ka si. Khrihfabu bu 40 le bu li kan nei. Hi kan zoh tikah cun a peng in atu hi Khrihfabu kan dir mah hman cun a khua in kan chuak ṭhan mah hman cun A ah B ah ti hna in atu kan chuak ṭhan cang. Cucaah cun mah hi a bik hi Khrihfabu hna si maw ti hi ka tuak i cucaah cun mah hi cu hi ṭan lonak ah kan ṭanh tukmi hi nihin a kan hrok i si hnga maw ti hi ka ruat i hruaitu Khrihfa lei hruaitu kan pale pawl tu nih hin hihi cu tam deuh nan kan ruah piak a ṭha tiah cah ka duh hnga. Atu Kawlram na tlun pa hin atu kha Henry Van Thio kanmah i Vice President zong na ton khawh ti khi ka thei. Cun atu i Hluttaw Chairman ti bantuk le rian ngei hna zong na ton hna kan thei tikah khin cozah he na ton le vei tikah hin zeidah biapi in chim awk ṭha phun na nei maw kan miphun kong he pehtlai zong in siseh. Maw hi cu biapi pa ngai cu si lo nain maw Pu Pu Henry Van Thio ka tawnnak hi cu kanmah Laimi nih hi bantuk hi Kawlmi chungah rian kan ṭuan khawhmi hi cu hi kaa lawmhpi tuk. Cucaah cun ka tlun fatin te ka tawn lengmang ko lai ka ti. Zeicahtiah kaa uanthlar tuk. Cun hi bantuk hmunhma hi ṭhutdan hi Laimi nih zeitik chan khan kan va hmuh ṭhan te hnga timi hi ka ruat i mah caah cun amah chan ah Khikhi bantuk Naypyidaw mu Tamara inn kan kal lo khin cun Laimi nih zeitik chan kan kal kho ti hnga maw timi hi ka ruah caah hin mah cu ka lawmhpi tuk. Mah bantuk kan kal mi nih khin amah zong a tha tho seh minung cu pakhat pakhat i support a hau. Cun Laimi cu thil zakhat zakhat thil zakhat kan tuahmi ah minung kan si a palh phung kan si. Pahra kan palhmi tu kha i hmuhpiak lengmang i 90 thil ṭha kan tuahmi tu kha kan philh. Cucaah cun hi bantuk hna zong khi biatak tein tha kan pek hna hau, kan lawmhpi hna hau timi hi ka ruah caah hin ruahnak ka pek khomi cu um lo. Sinain keimah cu ka ceihpimi cu zeitin pawcawmnak kan thlen lai timi mu hihi ka saduhthahnak tuk hi hi ka ruah tawnmi khi si. Cun Pu Vel Hluttaw Ukatha zong siseh hi zong hi zeitindah kan pawcawmnak kan thlen lai timi hi cun ramchung ramleng zeitindah pehtlaihnak kan neih lai pawcawmnak caah zeitindah rian kan ṭuanṭi khawh lai timi hi tu hi bia ka ruah tawnmi hna si. Cucu cu ka tawn tawnmi hna si. Cun te kanmah atu lio hi Chin media pawl kan ti lai cu ti ramchung lei ummi zong seh ramleng in ummi zong si hna seh Chin media pawl hna sinah hin biacahnak nan kan nei ta law. Si ka lawm. Media pawl hi a caan ahcun biadik nan chim rua ti caan caan ah biadik lo zong nan chim rua ti zong ka ruat. Kha cu media cu phung va si ko. Sinain media cu tampi nan ṭhawn hau. Ralṭha tein nan ṭhawn hau. Cun pahnihnak ah keimah saduhthahnak ahcun media hi ṭha tein thil dik nan chim ngam ahcun kan rianṭuannak tu corruption kan ti lai cu te ei hmur kan ti lai cu te hi zong tampi a zor lai. Hi tu cu khi bantuk taktak ngai khin thil dik hi nan phuang ngam rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun media hi nan biapi tuk. Ramleng nan theih ko cu ta. Media cu tamada an duh an ṭhuat ko ka ramleng cu mu. Cucaah cun khi bantuk ngai khin nan ti ngam rua lo tiah ka ruah. Cun kan ram zong cu aa lak lo lio zong si lai mu. Hi media cu biatak tein ṭhong u. Cun media zong kha tahchunhnak ah spy mu. Hi unṭhan hluttaw zung ah tahchunhnak ah wunci me zung ah khin tahchunhnak ah minung pakhat hna nei hna u hei ti bantuk hi ding an pe kho hna ding mu. Khi bantuk in biatak tein nan ṭhawn ahcun media hi ke cu kan ṭhawn ahcun kan ram rianṭuannak i thlennak ding ah hin tampi a ṭhahnem hrim lai tiah ka ruah. Cucaah cun media ṭhawng ngai in rak kan kalpi u. Biadik chim ah ti hlah u. Biadik a chimmi cu nan hnu len ve laksawng nih an zulh hna lai. Sinain mi hmai zoh in nan chim ahcun nan nan rianṭuanmi hi a ṭhang lai lo. Cucaah cun mipi nih an nin dirpi kan nin dirpi ko hna. Vunci pahra pakul nakin mipi kan tam deuh timi kha nan theih peng dingah cah kan duh hna cun nan hnu len mipi nih kan in dirpi hna timi kha cah kan duh hna. Kanmah Chinmi zapi ca mu kanmah Chinmi zapi caah ser bia le saduhthah bia. Si. Atu ka tlun tikah ka siaherh ngaimi cu ngakchia an um tuk ti lo. Cun Chinmi hi tanzin ta khi ve ah Kawlram chung hin a tlawm bikmi miphun zong kan si. Cu tikah tu hi ka vei hna tikah mi pakhat pahnih te hna fa an nei i an nei ti deuh. Cucaah cun kei cu minung cu Pathian nih a kan pek hrat ahcun fa tampi nei ko hna usih ti ka duh. Mah cun a pahnihnak ah kan ram ah hin fel tein ṭha tein rian kan ṭuan ahcun ramdang kal hau loin kan ram ah zalong tein kan i cawm kho timi ka hmuh. Israel ram ka kal i Israel ram cu theseh ram si i a vawlei hrimhrim ka um lo. Theseh ram ka si vawlei khi a dang ah va phor i mah cu theseh he an cawi an cin te kha vawlei cungah cinthlaknak lei in pakhatnak an si ko. Cucaah cun kan ram hi zeidah a tlak zeidah cin awk tlak timi hi ṭhut sawsawh loin zeidah kan tuah ve lai kanmah tein zeidah kan i cawm kho lai timi hi rak ruat ve u law hi hnu cun atu kanmah chan ahcun phaisa kan in kuat ko hna lai. Sinain kan fale chan ahcun an in thei ti hna lai lo i phaisa nin kua kho ti hna lai lo. Cucaah cun atu a caan ṭhat deuh te hin nan chung le zong phaisa cu au eka panga in pahra tawreba nan tuah ahcun nan cin ahcun kum khat ah ting zanga in ting zaruk phaisa an lut lai. Cu tikah cun ramdang kalnak in a hlawk deuh lai. Cucaah cun mah te tu hi kan pawcawmnak te tu hi facang kan cin tawn ka cin ti loin a hmun deuhmi thadam deuh in cin ṭung i tam deuh vuipi kha mah kha kha tuah rak i zuam u law. Tahchunhnak ah motorcycle cu ting sari ting rian an cawk. Sinain atu nai kanmah kan hmanmi tawreba cinnak kan hmanmi seh a vihnak le a vahnak te nak ah a pahnih ting thum lawng si. Ting thum cu nan cawk kho dih ko. Ting thum na mah kha na cawk ahcun na neih ahcun eka pahra cu fawi tein na tuah khawh. Eka pahra na tuah ahcun kum khat ah ting za sarih ting za riat income na nei, phaisa na lut. Cu tikah cun motorcycle cu chim loin motor ta na cawk lai, ṭai in ta na sak lai. Cucaah ramdang kal hau loin khi bantuk te kha nanmah le ti khawh tawk in rak i zuam ve u law timi tu kha ca kan duh hna. Caan na ka pek ca kan lawm tuk. Ke zong ka lawm bantukin caan nan ka pek ca Bawipa nih san te na seh. A rak kan zohtu rak kan ngaitu nan zapi cungah lunglawmnak tampi kan nei timi kha donghnak chim ka duh. Ka lawm.